Gue cakep nggak? Ah, ini ngapa sih nih HP? Baru beli ya udah rusak nih ah. Ya ilah, ngapa begini banget sih? Ah, kagak ada adabnya nih HP, gede banget nih. Bang, HP beliin lagi ngapa? Apaan? HP ini rusak ini. Rusak apaan? Tuh bang, error dia bang. Maksudnya apa nggak ada sinyalnya? Nggak ada sinyalnya apa nggak ada? Lah, iya. Kan paketnya baru beli. Lah, au ini ngapa ya HP ya? Rusak nih bang. Aja. Masa saya mau nelfon kagak bisa? Saya mau Facebookan kagak bisa. Saya pengen Instagram kagak bisa. Instagram. Udah ganti bang. Gimana Udah nih, itu Bang? nah. Coba lihat. Iya. Tuh lihat tuh. Ngapa? Paketnya habis. Emang ngapa paketnya habis dia? Nah, lu kan baru 3 hari diisi-isi yang sebulan. Lu gua aja masih penuh baru. Ya udah saya minta hotspot Apaan sih? dari HP abang kemari. Lu biasaan boros. Iya bang, penting nih bang. Kagak udah boros lu. Nah saya lagi ngelambe nih, lagi Apaan? gosip. Alah. Enggak mau. Jangan boros-boros kenapa sih, Mai? Masa baru dibeliin kemarin itu udah habis? Lah abang kagak tahu aja sih bang. Nih saya mah baik sama orang. Baik mau gimana? Nah kemarin saya pan lagi main ke rumahnya Popute. Dia punya bocah-bocah sekolah banyak. Akhirnya bocah sekolahnya mau sekolah kan online sekarang. Saya pinjemin dah tuh hotspot ke anaknya Popute biar dia bisa belajar online sama gurunya ngejum-ngejum gitu. Terus? Terus ya udah. Hasilnya apa? Hasilnya ya itu alhamdulillah anak-anaknya belajarnya lancar. Enggak, hasilnya buat lo. Hasilnya paketnya habis kan? Iya. Lu grembengin gue lagi dah. Iya bang, namanya kita nulungin orang kagak boleh perhitungan. Ngapa sih? Ya Allah, udah kayak bang hotspotin kita ngapa? Enggak, udah ntar lo gue kasih ke lo, lo kesono lagi. Kagak, kalau hotspot kapan? Kagak boleh jauh-jauh bang, kecuali paket. Kagak apa-apa deh, abang beliin hotspot. Kok beliin hotspot? Beliin hotspot. Abang tethering ini, hotspotin saya. Ntar saya beli paket gitu. Tapi abang transfer. Gimana hitungannya sih? Lah pokoknya beliin deh sekarang, bang. Enggak, gue mesti ngasih tethering. Iya. Terus beliin paket. Iya. Lah, double. Iya. Emang tapi apa? Emang juga ya sekarang agak ribet ya Maya. Anak-anak belajar mesti pakai apa sih yang pakai handphone itu tuh? Online. Online. Kalau dia nggak punya paket nggak bisa belajar dong. Itu dia kendalanya bang. Sekarang zamannya HP-HP online, tugas online, ulangan online, kegiatan sekolah online, HP-HP online bang. Kalau bayarannya online bisa nggak tuh? Kagak diterima bang. Paling transfer aja transfer. Jangan misalnya bayaran mentang-mentang semua online cuman dikasih foto duitnya doang dikirim. Nah, tapi yang gue lagi pikirin gimana orang yang di kampung-kampung ya, yang jauh gitu pelosok-pelosok, yang susah banget sinyal, boro-boro handphonenya juga nggak bisa belajar dong dia ya. Iya, saya jadi kepikiran ya bang. Makanya gimana masa depannya tuh anak-anak yang di kampung? Iya lagi begini ya Allah, pandemi jadi bikin susah begitu. Sebetulnya sih nggak susah, asal mau ditanganin yang benar. Iya, kasihan bang. Kita kudu pikirin tuh kalau Jakarta kapan kan orang ada aja gitu ya handphone. Di sono jangankan handphone, sinyal aja susah. Iya, maksud gue juga jangan cuman bilang dipikirin. Hasil pikirannya itu diterjemahin, dijalanin. Kalau cuma dipikirin doang, sama. Lu mau minum cuma dipikirin doang, tapi lu kagak ambil tuh minum. Lu berasa nggak minum? Kalau saya mah aus ada minum lah saya minum. Iya, maksudnya kalau lu cuma pikirin doang, Ah, gue pengen minum, gue pikirin aja, tapi lo nggak usaha. Jangan begitu, kudu ada tindakan, Bang. Makanya, maksud gue juga begitu. Tapi gimana ya tindakannya buat itu? Apa lu masih ini juga mau bantu juga? Ya udah, Bang. Nah, maksudnya ya apa deh, Bang, kali-kali kita bantuin barang dikit, namanya sedekah sama orang. Sekarang begini, Bang. Abang kirimin dah paket. Asal nggak cateringin, saya mau nonton drakor. Itu kan tadinya katanya lo mau ngebantu anak-anak puteh Iya, anak belajar, sampai sekarang pakai mau drakor. Sambilan. Untung-untungin dia aja. Ya Allah, Bang. Habis-habisin gua. Kayak gimana kayak, Bang? Ya Allah. Kirimin ke kita ah. Cuman gua nggak tahu cara ngirimin gimana. Ah, norak banget. HP doang kayak talenan, ngirimin kagak bisa. Ah, gimana sih, Bang? Gua kan biasanya kalau ngirim pakai tukang pos. Ngapa jadi tukang pos? Iya, kalau ngirim apa-apa kan pakai pos, kalau gua ke kantor pos gitu ngirim. Ngapa jadi ngirim pulsa ke tukang pos? Kagak bisa. Ah, udah dah. Ntar dah. Abang kasih mentahnya dah, ntar saya beli di inian toko grosir. Emang kalau itu mentahnya apaan? Kalau nasi mentahnya gua kasih beras. Nah, duit, Bang. Abang kasih duitnya 100.000. Ntar saya ke konter. Aduh, cakep banget ya ngomongnya. Iya, Mak. Cepetan, Bang, nih. Ayo, Gini Mak. deh, ntar sore aja kita sekalian keluar beli paket. Jadi sekarang nih lo ini sendiri deh, gue kagak ngerti. Lo teteringin sendiri biar gimana caranya. Oh iya. Makanya mesti ngajarin, kasih tahu. Norak nih abang nih, tethering aja kagak bisa. Udah deh, saya tetheringin, kasih ya, Bang, ya. Nah, ingat nih teman-teman sekalian, ya. Manis pahit itu adalah rasa. Jadi jangan bilang itu manis atau itu pahit kalau ente belum ngerasain. Ya.